hi sermon ibol ho jong achaina jong hung hi ding tai. Kipa um kasah in, houin idip seh seh uvin, houin kai ithao nom e ti kihet jeh in, kipa um behseh jeng in. Ka um sung lhon a hin, an neh tui don atui thei jin, me hon vang na them mong mong uve, ti kasei nom in ahi. Bu hon me hon them uvin, neh mo jong khat jong aum pon, lupna gena touna ho jong nomtah in akimu in, tuisa kidei le tuisa akimu in, tuivot akidei le tuivot akimu in, chujongle mei akidei le mei akimu in, chujongle Pathen lhacha khat hina jal in, ngailutna neitah a neijan nau hi akimu na hile, vangpha kisa in. Mun danga chu hi kichang ji lou ahin, tol akiche jeh a Pathen houbung mite hon phatah tah a neijan jiu le, akijohsah kigo jin, in akilhun phat le, sotah in kimu mu jeng ham ani kiti jin. Kium sot hen lang le in kilhun phat le kiboi ding ahin. Ipi jongle kipa um e, nei ngailut nau, nei jabol nau hi, keini nei jabol u hilouva, Jesu Christa eihuhhingpu na jabol nau ahi jeh in, hiti ho jong Pathen loupina dingin iphongdoh nom uvin ahi. Khosung jong hi kachen khahna chu ahipon, hijongle nom kasa lhon in, hung khangtou cheh cheh dingin jong katahsan in, hung nom cheh cheh dingin jong katahsan in, idam uva le Moreh langa pat a lampi hung, chujongle lampi hung hi gam tamtah kikhong a kisem ahi jeh in, hung thupi cheh cheh dingin kagel in. Sotna chu Singngat langa pat a khu mi kichou kichou a Lamka lang phai lang kidal kidal ahi. Moreh langa pat a mi kichou kichou a Pallel lang phai lang adal adal ahi. Koni ja he nam thu le la hung che che ahile, phai langa ho khu kahung jam uva, nangho koma hi refugee dan a kahung jong kihelou ahi. Alhangpi in tulang hin global village, vannoi pumpi hi neocha dan a um tah jeh in, a Moreh lai mong mong hi, eiho nam mite dinga jong, India dinga jong, Manipur a dinga jong, mun thupi hin, mun thupi laitah itouphau hi, thil loupi tah ahi jeh in, acheng ho jong navang u apha in, Inpite ho jong Pathen in atun u ahi jeh in, amaho jong ijabol jing uvin, Pathen in kho le veng phatthei boh a, hiche lai mun a hi mi tamtah in Pathen kimudohna le kihinsona nei ding hi, hi kinepnau ahi jingin. Hichun kho umdan, thil umdan ho jouse ivet na le, lungmon a um e, kipa um e ti jong chu, neokhat ga seidoh nom ahi e. Alhangpi a program ho hi, keiho hi khangthah kahiuvin. Khangthah kati le, chapang lang hon, nungah gollhang hon, te kiu ta nati mai thei u hi. Ahivang chun, kasanga kum tam ho dinga chapang kahi nalai jin. Hichun khangthah kihi jeh hin, abang teng le, hiche lai houbung a jong hi kahet khel lou ahile hin, Pathen thu a kimankhompiu hi mi phabep um ta ding kagel in. Hiche kimankhompi ho hi Pathen jal a, Pathen in amanchah mi tamtah ho hi dingin kagel in. Chule a kihung kha hi vangphat jong um in, abang teng jongle Pathen in amanchah tamtah lah a, anunga gakiche jong hi bang le kiphat lam um ahi. Pathen in aman a aman khat nunga kiche hi bang teng le, jalebi neh chai a cha kidon lheh lheh kiti ji hin. Hia hi bang le kiphat lam ji hin. Hijongle, khangthah khat ihi, Pathen jal in kiloikhom ute tia kimankhom nauva hin, nagel sang uva chapang hina, nagel sang uva pilhin louna, nagel sang uva thil chom chom a chondan khandan kilom lou tamtah jong kipudoh mai thei ahi. Hijongle aboncha in Pathen min in kingaidam utin, Pathen in houbung mite jong, lamkai ho jong, chule khosung mite jong nabonchauvin naumpi uvin tin, keini jong Pathen natong kahi lhonin, inchen sempan kahi lhonin, hijeh chun nataonauva hin jui jing uvin. Suhkhel nei thei kahi lhonin, bolkhel nei thei kahi lhonin, alhasam thei kahi lhonin, hijeh chun Pathen natohna a jong, inchen semna a jong, thil chom chom a jong, naho taona kangaicha jing lhon e, nataonauvin hin jui jing uvin ti jong chu Pakai mina taona jong kaga thum ahi e. Ipi jongle tujan phat in Bible chang ken jong hin simdoh kating, Luke chapter 4, Luke bung 4-na isim diu ahi. Luke bung 4. Chu hi kisuhna mo, chi pha, chi pha. Ani nia pha e. Chi jang um hi pe chi bang chu. Hin sei vo na, chi pha, chi pha. Tua bang chu chi ging lou de hin. A yo se su khat ama le hel thei he ti nei. Ahi jong le, Luke bung 4 chang 18, sopipan hin sim in, ken jong speaker khat hina in hin sim doh kit ing kate. Luke bung 4 chang 18. Luke chapter 4, verse 18. Pakai Lhagao chu ka chunga aume. Ijeh inem itile aman keima mi vaicha ho jah a kipana thupha hillhang le dinga eitun ahi. Sohchang ho jah a lhadohna thu sam le ding le mitcho ho khomusah dinga, akigot chette ho lhadoh dinga, Pakai lahthei kum hillhang dinga eihin sol ahi, kiti lai chu. Pathen in athu isimdoh phatthei eiboh peh uvin tin, Pathen henga taona chomcha nei ute. Pakai, navangbohna kachang kit uvin, program kipat til a nahinna thu neina dinpeh uva, tujan a jong program anunung pen a jong nangma umpina kachan uva, nahinna thu kasimdoh thei jeh uvin kakipah uvin, namin loupi kahin thangvah uvin ahi. Nathu seidoh ding kei jong lhahsamna dimset puma hung dingdoh kahin, gitlouna chonsetna dimset pum kahi bouve, hijongle kasopi hijat ding le kei a dinga nahinna thu a chan kaneina diuvin Lhagao Theng thilbol theina ho nangman nahin musah uva, nahin mangcha uva, neilhangpi diuvin nang sunga kakilhandoh uvin, chujongle hopsom maicham ahin, chujongle kipana maicham ahin, hung kitohdoh ho jong aboncha a, nalenggam a dinga manchah pha ahi chehna diuvin phatthei boh inlang, ahin tohdoh ho jong inma louma nangma vangboh channa diuvin phatthei boh dingin, eihuhhingpu Jesu mina nahenga katao u ahi. Amen. Chulai Bible chang hi Nazareth khoa Pakai Jesu Christa thusei ahi. Nazareth Manifesto akitin. Tulai hi election hung nai ding hitan. Election lai tengle intending candidate ho, ahilou jongle candidate ho khun election a neisot uva ahile, hiche kabol ding ahi. Corruption kasuhbei ding ahi. Ahilou jongle vaichat kasuhbei ding ahi. Ahilou jongle lampi kasem ding ahi, ti ho hi asei jiuvin ahi. Hiche asei ho khu katoh ding chi chi ahi ti khu asei jiu ahi. Hiho lah hi aboi beh pon. Ahilou jongle chuti tabang chun athupi behseh ji pon. America te president kilhen vang vang chu imu soh kei uvin ihe uvin. A candidate ho jong kinel sah jeng u ahi. Hitia hi mipi ang sunga kinel jeng u ahi. Ipi abol ding ham ti phatah tah a angai uva cha kona chu vote ape jiu ahi. Hiche chu milen ding khat, natong ding khat, lamkai ding khat ahung ding phat le, abol ding atoh ding chu aphondoh ji ahi. Hibang hin Pakai Jesu Christa jong Christmas a ahung pengin, abanin tahsa le lhagao in akhang akhangin, ahung let phatna hi ama hin mipi ang sunga hiche aphondoh ahi. Keiman kabol ding chu ipi ham? Kipana thupha hillhang le ding, mi vaicha ho lah a thu sei ding, chule sohchang ho lhadohna, freedom, captive, soh a kikoi ho lhadohna dinga, mitcho ho khomusahna ding, chutah le akigot chepte, suhgenthei a um ho, amaho kithopina ding, chujongle Pakai lahthei kum, Jubilee kum hillhang dinga Pathen in keima hi Lhagao Theng in thao einoh e, ti ahi. Hiche hi Pakai Jesu Christa ahung lona, ahilou jongle aman aphondoh khat chu hi ahi. Pakai Jesu Christa hi Lhagao Theng in thao anoh ahi. Anoint. Pathen in thao anoh a, abana ama hin na atoh ahi. Eiho lah hi mi tamtah hi Pathen thaonohna changlou, natong atama kitam nom ahi. Hiche kabol ding ahi, hiche katoh ding ahi, kipumpeh jeng. Pathen a kona appointment umlou. Anointment umlou. Pathen a kona anointment thaonuna umlou. Ahivanga ama le ama appointment kipe um ahi. Pakai Jesu Christa vang hi Pathen a kona anointment amu a, chule appointment jong amu ahi. Ani gel a amu a cha chu na atoh ahi. Ahile ama khanglai a hi, athusim hi ihetsa u ahi. Mitcho ho jong hitichun amit u ahasah in, elbai jong chu lam ajotsah in, chujongle apao theilou jong chu apao theisah in. Chujongle nakong chatmo ho jong chu adin changsah in, lam ajotsah in. Chule thilha vop ho jong chu thilha anodoh peh in. Hitabanga genthei hahsatna toh ho chu akigot chet te, ahilou jongle Satan thangkul a um ho jouse chu ahuhdoh e. Chonset iti ahi jongle, Samaria numeinu jong athusim iheuvin, hichea banin John bung 8 lang ivet na ahile, numei khat ajon pet tah a kiman khat ahin pu jouvin, amanu chu Pakai koma ahin puilut u ahi. Ahin Pakai Jesu Christa in, chonsetna neilou penpen in sep uvin atile, abonchauvin ajam mang tauvin, athat tapouve ti ahi. Ahile Pakai Jesu Christa akhanglai a abol ho hi, ana asa jong asuhdam, chujongle mitcho ho jong kho amusah, chule lhagao lama hinna neilou ho jong lhagao thu aseipeh, mol chunga houlimna anei, twi chunga houlimna anei, chujongle amun amun a ahillhangna Pathen thu ana sei ahi. Hiti ho jouse asei hi achal achal in, chomkhat jouvin ama thusei lasah jouse hi seijui hon alauvin. Hiche seijui hon alah u chu Jerusalem a, Judea a, Samaria a, chule vannoi kolkim vel a ahin seiphong uvin. AD 52 kum chun Thomas, seijui Thomas kitipa hi India gam a ahung lut e ti hi thusim tamtah a imu uvin ahi. India, South India ahungin, hiche chun aman houbung aphutdoh in. Tun jong Saint Thomas Mount kiti Chennai a aume. Ama ahungin Pathen thu ahung seiyin, ama chu athi kit tan ahi. Ahile ama South India ahunga ana bol chu houbung aphutdoh a, miphah ho, ahilou jongle genthei hahsa ho koma Pathen thu ahung hillhang le. Chomkhat jouvin hitichun Christianity chu ana um vangin athuchim machal behseh pon, hijongle 1700 kum in, hiche vel chun, tua pat a kum 300, kum 200, 300 masang chun, William Carey kiti khat ana umin, amapa hi Kolkata ahungin, Serampore a ahungin, Pathen thu ahung seiyin. Ama ahunga chu Hooghly vadung kiti, Kolkata khopi sunga vadung long, Hooghly vadunga khu agavadoh ahile hin, vadung pam dunga hi chapang tamtah hi kipaimang ahi. Akipaimang ho hi akhol akhol a le hin, abang hi akipaimang ho hi anu apa kisuh lou, kipaimang loi. Abang chu hile Pathen houna dinga apehdoh loi u dimset ahi. Ahile hiche kikah hi ipi um kit nam tia ahile, amaho hin pasal khat hi athi ahile, ajinu jong hi pasalpa kihal, Hindu te chu kihal ahi. Akihalna hi ajinu jong hi ahal thau ahi. Sati atiuvin, hichu chu ahal thau ahi. Hichea chu pasal thi petna chu numeinu chu akihal tha thei lou ahile, hiche nu chu adihlou a kila ahi. Akihal tha thei ahile chun, kum tamtah, nomtah hinkho man lhon ding tina ahi. Hitichun mi tamtah ana thi in. Hiche hi William Carey ho loi, chutah le adang dang ho hin ahin ve uvin ahile, adih poi. Hiche na bana chu ipi um kit nam tile, amaho hin caste system anei uvin, Brahmin alen pen, thempu ho, galbol ho tia hi jat li lang hi um ahi. Hiti ho jouse jeh a chu kikomto theilou hinkho ana nei jouvin. Hitabang hinkho neinauva hin, William Carey le aloi hon, chule India sunga Christian hi hijongle, mi minthang khat ani ho toh ana kithouvin, hiche lai muna chu chapang aneo a tha lou ding, chutah le chapang hi Pathen houna peh lou ding, chutah le numei khat chu ajipa thi jeh a meilhum sunga lelut lou ding, ti ho jouse ahin bol uva. Chujongle mi khat chu Brahmin cha hilou jeh a, family jat lente hilou jeh a dam lou ding ti ho. Pathen thu hoitah ahin sei uva le, hiche culture, hiche chondan ho tamtah hi ahin suhkeh u ahi. India sunga thil tamtah hung kikhelna hi, kipana thupha, Pakai Jesu Christa in akigotchepte huhdoh ding. Ahilou jongle, hoilai captive akigotchepte, ahilou sohchang ho lhadoh ding, ati ho hi, Pathen thusei ho missionary hon ana boipi u ahi. Tekahna bangin newsletter, Samachar kiti ho jong, William Carey ho khanglai a ana semdoh u ahin. Chujongle Gutenberg, ahilou jongle printing press iti ho, 1445 AD vel a kisem ho jong hi Portuguese hon ana polut uva, South India ana polut uva, Bible ana tao e. Ahile, tun Vellore Hospital iti uvin, hiche Vellore Hospital jong hi South India, hiche jong hi numei ho mong mong kithemchuhna ding, kihilna ding, le jat chom chom a dinga ana phudoh e. Chule Mother Teresa ahungin, Mother Teresa in Kolkata a mi tamtah hi, chapang tamtah, nu neilou, pa neilou dan a um ho jouse hi ana vetkol e. Eiho mi khat chun chapang khat avegu in, adopt abol got, cha akisim got chun Mother Teresa koma achen ahile, anu le apa ding lim chu alauvin, chapang tamtah lah chu alim avet uva, hiche toh kiloupi inte ti chu ana peuve ati. Tun amaho chu America cheng tauve. Ahile isei nom u chu ipi ham tile, Christian missionary ho, Pathen tahsan ho hin ipi abol uvam tile, Pakai Jesu Christa in hiche bol ding ahi, tia ana phondoh ho hi, mi vaicha ho lah a lut uva, akigotchep ho koma lut uva, chondan hoilou tamtah hi akhel, akhel, akhel u ahi. Adihtah India sunga hi university jat chom chom ana um jongle, hiche modern literature pa hi missionary hon ana pohdoh uva. Congress ana kiphudoh til a jong, Indian National Congress kiphudoh a jong hi Christian phabep ana um uva. India te constitution ana kisem a jong hi Christian thum ham li ham ana jao ahi. Hiche Christian thum ham li ham hin minority rights ana semlut u ahi. Hijeh chun India sunga hiche gam lentah khat, nation building iti ham, jat lentah khat hin semdohna dinga pan ana la hi, Pathen thu a kal ana song hon pan ana la u ahi, ti chu neokhat iga sei u ahin. Hiche ban jong chun Kolkata mun a hin mi khat ahung kit in, ama min chu William Pettigrew ahi. Hiche William Pettigrew hi Kolkata a hin kum 3 tobang um in, tua eihon Meitei pao a ina lah u, Bengali pao kha kichil in, ama chu 1894 a Manipur hung lut e. Silchar a pat a hung a, Manipur a hung a, hiche Moirang koma khu school abol a, Pathen thu ana sei. Hichun Porom Singh kiti khat hin Pathen a Christian ana jop in, 1896 kum a hi inkote ho Meitei ho lah a Porom Singh hin Christian ana jop e. Abana chu Churachandpur langa Senbona gache a, abana Mao a che a, Ukhrul a che a, hijeh chun school ana phu a, William Pettigrew. Thinglhang mi ho Christian tamtah hung hi uva, hiche lai lah a hetthei ding chu Pu Longkhobel Kilong ti ho hi Christian masa ahiu ahi. Amaho masang jep ma chule Pu Ngulhou Thomsong hin 1908 a Christian hung hi ahi. Ahile hitia chu hung chal, hung chal a le, eiho Manipur a North lang sese hi Baptist Mission in nasatah in sukha uvin, noi langa koi le Wales gam a revival lentah ana lut jeh in Watkin Roberts kiti khat ahung in, ama chu ordained minister hilou ahin, gollhang ahin, Mizoram a alut in, Mizoram a chu, Mizoram a pat a chu Tuivai ahin palgal kha uva, Pu Thangkai le Lungpau Vaiphei, amani chun ahin pui lhon a Senbona houbung ana phu u ahi. Ahile hiche houbung hung kiphu a Christian ihung hi uva hi ipi imu uvam tia le, inam sung uva hi kausei, thilha vop jat chom chom bei ahi. Abei ti leu hen, kem ahi. Ipi jeh ham itile, eiho nam mite hi, eiho seh seh louva noi leiset a hi kausei, ahilou le thilha vop jat chom chom hi tamtah inei u ahi. Kei kaneo lai deh deh a chu kho khat le kho khat jong hi meiyam aleng le le kiti ahi. Ameiyam chu mei mong mong ahipon, lhagao phalou iti ho chu hiti dan ahi. Hijeh chun phungmin sehsona lou a, Pu Kipgen te jong chu Kipgen kaubel pu iti lou ahi. A Kipgen te seh seh chu kausei hipon, adang jong tamtah inei u ahi. Kausei khat chu, nungah khat chu kausei hi a, Gollhang pa chu kaose lou hile, akichen lhon phat le, nungah nu chun gollhang te insung achutlut ding le, kaose kisoh ding. Sorry. Gollhang te insung achutlut na, cha pasal anei lhon teng le, kaose, ajipa jong kaose kisoh ding ahi. Cha nei lhon jong kaose kisoh ding. Amavang chu, numeinu chu kaose hilou, pasal pa chu kaose hile, ahung jinei ni a, inchal ahin kal lhah ni a pat na hi, numeinu jong kaose kisoh. Chuchu cha nei lhon jong kaose kisoh e. Hiche kaose ho chun, mihem asuhgenthei u ahi ti chu, aumchan ding dan chu ihetsoh kei u ahi. Mun khat na hin, mi khat hin research abol in, kaose aumpoi ti hi proof abol got na, abol abol a le, alona jeh hetlou phat na chai len, kaose ho mama kadong e ti. Tua isei nom u chu ipi ham tile, eiho nam sunga hi kaose um e. Eiho nam sung seh seh lou, vannoi a hi mihem te lah a kaose tamtah um e. Ahile hiche ho hi eiho lah a jong ana um ahin, hiche kaose le kaose kichen a hile, kaose chu tam cheh cheh ding. HIV, AIDS iti ho jong hi anu le pa khat joh joh chu positive hile, amani jong chu ahung kichen lhon a le positive ding, acha jong positive ding ti chu ihet u ahi. Hiche tobang thim a hi kaose jong hi khat joh joh kaose le, chomkhat jou le abon a chu kaose hi ding ding. Hichu na vetsah chu, masang a chun 1910 vel a chu Senbona houbung kipu til lai chu, Kukite lah a ahile, inam sung uva hi kaose 1000 um a le tua hi 10000 beh um in tina ahi. Amavang aum tapoi. Ipi dinga umlou ham? Pathen Lhagao Theng isung uva lut phat na chu, isung uva cheng Pathen Lhagao Theng chu kaose sanga hat jo ahi. Ahat jo phat na chu, a Lhagao Theng joh chu ama, akaose, agilou pa joh chu potna ahi. Hijeh chun, akigot chet te, sohchang ho lhadoh dinga, Christa hung chu. Hiche Pathen thu chu, a Christa chu tua um talou ahi. Tahsa mel a leiset a umlou hin amavang athu hin, muntina thu eiseipeh uva. Eiju nam mite jong hi, ikigot chet nau, kaose te, hiche te ho a kona hi, hiche Lhagao Theng thilbol theina hin, nasatah a eiven uva. Tua hi, ikho iveng ho jong, ilhang sung ho jong, akah lah khat le ni um nante, aumpoi jong kiti ponte. Amavang, a population akhan ding toh itekah le tua hi aumlou tobang ahitai. Hiche hi Pathen Lhagao Theng thilbol theina ahi ti chu iga tahlang u ahi. Hiche banjom in eiju te hi chendan, khandan, boldan hetheilou te, Meitei pao kisei le lavai ihi ahi. Lavai chu kihi dan ahi. Kei tiloi kaneo lai jong kakho lang u chu ajijang umlou ahi. Ehbu jong umlou, nilhah lang le, jingkah lang le, ujoh langa kijot din dum jeng e. Beri chep loi, khat in thingkhu kichoi a, gamla a che loi. Hiche a le khat toh kisudoh kit nalai. Thingphung noi lah kitou khom. Hiche chu hi, koima chan lah tui lah kimang lou. Jousen mol kang aman khang e. In ho la, chipe in ngan chang. E tha chi pen pen in bang khat ahe tha chi. Kum lhun kah a bang kichai doh. Bang tha sa ngai. Akham kham a chu. Ahitia chu, molkang mang ho chu mi akhangtou pen loi hi. Hia chu, akum akum a kiche kiche. Abang uicha toh kikilhon, abang le vohcha toh kikilhon, kikilhon ji. Hitia chu hinkho kimang ahi. Abang le kum lhun lang le, molkang ikichoi hai a le, ivel a iphet iphet na le, second hand molkang tamtah tah. Tua jong chu kimang ji. Kei a pat a chunglang hon ahet ding ahi. Chutabang chu kihi ahi. Nute hon jong nao anei diuva, nao vop uva le uicha avah u ahi. Ipi ding inem tile, uicha jong let phat le, nao eh ne ding tina ahi. Koiman nao toh tuiya sop lou ahi. Ku, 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 tile uicha na ding in chan kin chai. Hiche khang chu eiho jong ana kilhung ahi. Midangte chun nao vop ma hile, numei hon jong bongnoi adon uva, theitui, naosen hiche nga kina le asunga naosen hoi intin, theitui kidon le naosen hoi intin ti hi. Eiho chu nao ahin vop uva le, Meihol ne loi. So ngot ne loi. Naodop sunga khaini ne doh tama kitam hi. Hiti ti kipah jong kidang vale. Inu te hon, jabam toh i toh i neh tha va. Beri khuai lhut i lhut uva hiti ti pha u hi. Apha ja ja ki e. Jong pen lha jou va jong inu te hon tuibu amu mu. I kila kila tuibu chu aphi lha uva bu ama khai ni deu i mo. Tuibu toh bu kine me jeng e tu. Aya hi jong le uva le kham na thei hi. I ho dinga bui ta lou e. Ajeh chu addict na di chu nai a nai hi. Thunu mai ga sei u hin, i sei nom u chu ipi ham tile, eiho jong hi pao dang kimang le lavai mong mong ki e. Hivanga chu William Pettigrew le ajinu ho tabang. Alou jong le Doctor Crozier kiti ho, adang dang ho. Chutah le South langa Pu Lungpao le Thangkai ho. Chutah le hiche Watkin Roberts te ho. Thadou Kuki Pioneer Mission ati ho, NEICM, jat chom chom ati ho la, missionary hon chondan khandan eina hil u ahi. Abangin vohcha vah dan, acha vah dan, chule theilei bol dan, moja sah dan, ti ho jong eina hil uva. Chutah le literature langa jong ABC ti ho eina hil u ahi. Ti ho la sei dinga chu Pu Ngulhou Thomsong hi literature langa sangloi ahi. Tichun lekha jat chom chom eina boldoh peh uvin, i Bible u jong 1971 a, chi tua kaman Holy Bible hi 1971 a Molvom Nagaland a kithin chu ahi. Chule Paite pao ho jong chuti ma hin, anal pao a vang hi kahet khel u le 2008 na kithin chu beh hile kilom ahi. Tichun i vetna le hin, tua MLA, minister, ahilou le doctorate, ahilou le pastor, ahilou jong le officer jat chom chom i mu ho hi i vet uva le hin, adih tah chu eiho hin modern literature, hiche missionary ho ahung uva hi nasatah a i hung kithopi uva hi hung suhkhang u ahi. Kiloikhomna jong eina semdoh peh uvin, semin kisem ta behseh in, mi jousen national amo ahi. Aumdan chu Haokip national jong anim le kilom leu ahi. A Kuki national jong chu neo kisa ahi. Ahivanga chu a tribe jousen national, national anti uvin. Ahijongle chu chu khang khat a dinga hin tin, kiloikhomna jong philanthropic lang, mi kithopina lang jong, kipunkhomna jat chom chom hi missionary masa hon eina hil uva, hichea kona hi eiho tu dinmun hi i phau ahi. Hichea na vetsah chu kipana thupha hung kilhangsah hin, eimite, ahilou jong le Manipur mite nasatah a suhkhang in, Johnstone kiti ho, school kiti ho, tua college ham, high secondary inei ho jong i vetna le koi min ham tile Meitei te min hilou ahi. Hijeh chun Manipur a literature, modern literature, Manipur mite, Manipuri ho vang chun le literature anei sau ahi. Tekahna banga Koksam Lai Mitpana tiu tulai a sim u hi amaho mong mong hi Meitei ma jeh. Amavang chu tua eihon isim pau hiche English alphabet a um pa, chutah le adang dang pa hi missionary hon introduce eina bolpeh u ahi. Ahinai, missionary hung jeh a thil chom chom a eiho jong ilhahsam nau jong seithei tam a tam ahi. Amavang tunia isei nom u chu ipi ham tile, hiche kipana thupha, Pakai Jesu Christa in kahung lona hi akigot chepte, ahahsa genthei ho suhkhangna ding, hitia freedom pehna ding, hahsatna dinga, hiche ka mission ahi ati bangin, missionary masa hon jong India pumpi ivetna hijongle, India pumpi a caste system henlang untouchable, tham theilou, suhkhah theilou, kidah um ho, ahilou jongle numei neocha cha ji nei ho, child marriage kiti ho, sati kiti ho, ajipa thel ajinu jong thi teitei ding kiti ho, ahilou jongle numei ho chu themjilna pehlou ding kiti ho, tamtah ho jouse hi William Carey le aloi hon nasatah a ana bol uva, ana suhthip uva, khantouna apuilut uva. Manipur a jong khantouna hin polut hi, hiche William Pettigrew le Watkin Roberts ho loi hung hiu ahi. Hijeh chun eiho lah jong hin ve leu hen, vang chu le Pathen in jong apanpi jep ham, phatthei chang jep ham ti chu kitahsan ahi. Ajeh chu inkote ho, Tangkhul te ho hin Pathen thu ana jop masa uvin tu hin, hoilang lang hijong kipha jou lou ahi. Chule Churachandpur lang jong hi Pathen thu ahung lutna masat ahi jeh in, eimite lah dinga Churachandpur lang hi achangkang loi, ahilou jongle advance deuh a hi kihe jing khat ahi. Hichun ivetna le hin, Pathen thu a, ana kibulphu, aphunga, phung le chang thusei a hung kahi pon, amavang chu, abom a sei dinga jong chu, la sei dinga, Pu Ngulhao Thomsang achilhah ho. Amaho hi lekha them te ahiuvin, hia chu literature langa nasatah a thep cheh uva, nam sunga impact lentah ana nei u ahi ti jong chu mudoh thei jam ahi. Hichun Pathen thu gospel, Pakai Jesu Christan kipana thupha lhangsap ding, gospel lhangsap ding kahi ti. Hiche gospel achena hi social lama kivaihomna langa jat chom chom a jong khantouna le kilhakangna um ahi. Tekah le gospel hi chimona neilou ahi. Amavang ivetna le hin gospel hung kipatna hi umdan chu Bethlehem ti taute. Bethlehem chu Christa penna ahi. Ahile chua chu kidang tah chu Bethlehem a hi Jesu Christan thil kidang abol kha lou ahi. Bible them a ana sei dungjuiyin, jin lhun in aumlou jeh a thil kidang abol lou ahi kiti ahi. Hia chu mihem in jong Christa hung ding lam hun i-ot lou a le, ihinkhoa thil kidang um thei lou ahi tin asei uvin ahi. Ahile chua hi Jerusalem a houbung kiphut in, Antioch a achen, Samaria, Judea, chujongle Rome a achen, hitin achen. Achen ho Christianity alutna ho ivet a le, kholen umlou ahi, khopi len umlou ahi. Tekah le Jerusalem jong khu, eiho dinga chu, langkhat a sei dinga, lenpi tah dan nei gel vang uvin, vannoi khopi dang toh te dinga chu, neocha ahi. Hichea kona chu Antioch. Antioch jong chu ni um hin, tua isei u hi, Syria Antioch ahin. Hiche Antioch jong hi, Christian te min kibolna masapen ahin. Hiche jong hi kho neocha ahi. Ache kit in Rome khopi, Vatican, hiche Rome jong hi khopi neocha ahi. Ahile hichea kona chu England che kit na. England a kona chu America, America vang chu kholen, gamlen ahi na. America pat na South Korea che kit. Veleu hen gospel alut lutna ho hi kho neocha cha, gam neocha cha ahi. Amavang alhun lhunna hi vannoi a minthang pai pai u ahi. Israel jong tuchan a minthang ahi, ajeh chu kipana thupha hung kipatna ahi. Rome jong tuchan a minthang ahi. Ipi jeh ham, neo a neo ahi. Che chu kache kha pon, amavang neocha ahi tiu ahi. Amavang vannoi thang ahi, ajeh chu kipana thupha lut ahi. England jong tuchan a amin kithang nalai ahi. Agam hi neocha ahi, amavang vannoi thang ahi. Ajeh chu kipana thupha hi ana ho kha ahi. South Korea jong gam neocha ahi. South Korea neo dan dan chu, hiche eiho North East te bep hile kilom ahi, asei dan u hi. Ahivanga vannoi a kithang jeng ahi. Ijeh inem iti ahile, kipana thupha ana lhung ahi. Hichun kipana thupha alhun alhunna hi, khoding thapi hihen lang hoilai hijongle, Pathen thu lhunna chu Pathen in aumpi a, mi lah jong hettheina tah khat chu apehdoh ji ahi. Tekah na bangin, khoding thapi, athusim chu kaha het pon, kasei khel jong nei ngaidam uvin lang. Tuta ti ding chun, Pathen jal in KBC sunga kineppi umtah houbung khat ihiuvin. Hopsom maicham kitoh chat a kipehna mun kihe ahi. Adang hi kisei le kisei khel ding kiha het lou ahi. Hiche hi vena le hin, agam sunga jong gam bih miten jong ikineppi diu katahsan in, nam miten jong ikineppi diu tahsan umin. Chujongle even sepai ho le thingnoi songnoi koi hijongle ikineppi diu tahsan ume. Hijeh chun ivena le hin, kipana thupha alhunna, kipana thupha in, gam ijat ham khat ana ho khahna ho hi, gam lentah tah vang ana um be poi. Neocha cha ahi, amavang, kipana thupha jal a minthang jiu ahi. Jingkah in isei uvin, gan an kong chu ima ahipoi, asunga lumpa jeh a minthang ahi, iti bang uvin. Gam neocha cha ho jong hi, akipana thupha jal a hung minthang jiu ahi. Ti chu iga tahlang u ahi. Ahile tuchun India gam a, ahilou jongle Israel gam a, Pakai Jesu Christa khanglai a ana toh dan, India gam sunga missionary ho ana toh dan, Manipur gam sunga missionary ho ana toh dan, isei uvin ahi. Social issue tamtah jong solve bol u ahi. Tuin eiho dingin sei leu hen. Ikeng, ahilou in heng in vel, ichenkhompi hoilai jong ve leu hen. Akigot chep, lhadoh dinga lom um, kithopi dinga lom um, tama tam inei jiu ahi. Amavang hiche hi abang tengle, ana kihepha ji pon. Tekah na bangin, New Lamlen a ka um lai chun, meithai nikho thusei ding kahi jeh ahi. Meithai gollhang kihi nalai. Nute thusei ding hilou, meithai thusei ding gel a le chun hah kasah e. Hijeh chun meithai sese hi lekha kathotna, questionnaire ti ding khat hi kabol a, alunggel u, opinion u kalah e. Kalah a response hung chu sei ngam hitalou e. Ahah dan kidang e. Amahon asei chu, houin pung agin jongle, ilhilon na bep ahi. Ajeh chu kajipa damlai kageldoh in, Houin kajon ngam poi. Kakitil khou khou a houin kahin jot jongle, nupa ni ahung kijot tuh chat kamu a le, kei alang bei kahi jeh in nom kasa poi, atiu ahi. Chutah le January, February teng le tuition, admission bol phat, ipi pi phat, nei phat le, iji cha cha ikihouto phat ahung lhun phat le, akibon nai. Lenkhom phat jongle, thilon nan akimang e. Thil tamtah asei vet ahi. Hia chu amaho hinkho chu pohna ma um ahi. Khosung, vengsung le gamsunga meithai chaga dimset ahi. Amavang chu kimkhat in amaho hi lam chom chom in noise nei in, ahilouleh achunga thil phalou bolna a inei nomna jong ana um kha jin ahi. Amavang Pathen Lhagao Theng thilbol theina ichan uva ahile, Pathen Jesu Christa in Nazareth Manifesto abolna imu chu ahile, genthei chaga ho, meithai chaga ho suhhat ding ahi, kithopi ding ahi, ti pa chu ahi. Mi vaicha ho jong kithopi ding ahi. Mi mo ho jong kithopi ding ahi. Chuchu Christa natoh ahi. Hiche chu eihon ibol uva, alhangpia chu eiho hin mi hithei henlang, hiche langa MLA pu toh hin kivop vop jing le kiti ahi. Kivop chu chonset hilou ahi. Hilanga MLA pu toh kivop chu chonset ahipoi. Amavang, hiche langa ikivop u toh lhona jong chu, hoilai lai a chu angaicha mam ti jong kahet tha a, chepi chu Pathen thu toh kitona hung hi ding ahi. Abang ding le hiche lang hi kidon nom lou khat in aum in ahi. Ahile mi tamtah hin, khosung vengsunga hi thil khat akibol dinga le sum jong nei ngai ja, title jong nei ngai a ti ho jong hi um ji ahi. Ahivangin tuni lha hin mi khat kithopina ding hin sum jong, sum angaina jong um nai. Amavang sum nei lou hon jong kithopi thei ahi. Abang teng MLA hon mi akithopi theina amaho capacity um ahi. MLA kai hih jongle chun mi na kithopi theina um ahi. Hahsa genthei ho ikithopi theina um ahi. Hiche kithopi thei ve ti mana chu eiho chu ahaosa ihi deh pouve. Tunia hi mi kithopi ding thu isei jeh uva kei jong ningchat, nang jong ningchat kati na ahipoi. Amavang Pathen in iumna mun uva hi mi kithopi jou dingin ikoi uve ti pa chu itahlang nom u. Hiche chu Luke lekhabua Jesu Christa kamsoh toh kijuiya ahi. Tekahna bangin sei jong kasei jingin, mun khat mun nia ikimuto uva hijongle, kamchang ngaitah a ikihou jong hi, mihem lungthim khat na, lunggimna nei khat, isuhkhang nau khat ahi. Tulai hi mi tamtah hi bangte camp crusade a kichea le, counseling phat a kihon a le, koima chan, Pastor pu kapengthah ahi, iti kapengthah ham ti hilou ahi. Pastor pu kalung ana e, ti ho hi chu. Hia chu mentally, lungthima lungnatna nei tama tam kium ahi, inam sung uva, ihoubung sung uva hi. Abang chu insung family problem, abang chu ama anatohna problem, abang chu asum holna problem tamtah kinei. Mi pengthah chu hithou a. Ahivanga chu hinkho nop lou tah mang kitam ahi. Hiche chu kimuto phat nule, kare nu, nathi tam kiti nang vahdoh ding e kati le, na be ding ahi. Chusanga chu nadam u hinam, naphat phat hinam tile, alungthima pohna nanei tah ahi jeh chu, kadam nauve. Hung tou vo, ikiti tua nanom ahi chu. Chutilouva, nasai jong chu Sintex toh kilou e ti ho chu hile, bu e. Kei jong hin kaneo laiya, min ngailou peh khat, ka ngai ni ko, kagon behseh tin. Tuchan a kagel lou le kalunghang nalai. Kamin angai angailou a nikho. Ajeh chu kagon a kagon hi. Toka von hoi von pha jong kicheng jou lou. Tua ahoi apha kicheng in akia tina jong hilou e. Hui anun a le ingal peng chu doh e. Hichu hui in toka chu sem a le bon a chu sai jouse hung doh e. Chuti banga chu ni kigong e. Ahia chu eiho chu kimuto uva le angaina chu. Kihouset tho ahi. Nathi tam kitin hung doh in tulai tan. Ahilou jongle, ipi ham khat. Namit ko jong chu thu ne e. Kakhut na kan so dem. Hiche ho chun mihem, kigotchetna, mentally, puhdihna nei ho chu ahuhdoh lou ahi. Chusanga chu nadam hinam, naphat hinam, ikiti tua le pha ahi. Chuchu mihem a dinga damna ahi. Ikamcheng uva jong hi mihem kihuhdoh thei ahi. Ahuhdoh ti chu asung kakithopi khalkhal hijongle, kamcheng ngaitah khat isei ahile, amanu amapa chu alungdam dom in tina ahi. Eiho vang chule kamcheng angaimo chan ahi, apasal dan a kikila ahi. Angaimo chan a chu adih dan a kikila ahi. Thu khat chu khatcha le asei teitei jong ngailou ahi. Thu ngaimo tah khat jong chu, thu ngaitah nasei lou le chu chu, eihon ibol diu a lom khat hung hi ahi. Ahile abang teng le hin MLA pun abol ding, haosapu in abol ding, pastor hon abol ding, kiti ahivang eihon ibol diu a tam a tam um jin ahi. Eiho lang hi gari lhaina mun ahin, ha lhaina mun ahin. Abang le ichea le mi toh kitet tabang ahin. Akino khat jong imasat sah le kichai e. Abang chun masat sah lou a, ot lou hel a bol bol jong um e. Akang ho kilha thep pi le lunghet. Chusang a chu akino khat ama le ambulance khat hung a kikhin doh, ima lhaisah le kichai e. Hiche chu thilpha kisoh. Hia chu ahahsa genthei ahung kino khat tou jong chu, eihon ikithopi na thei u chu chu hung um ji e. Ahilou jongle hoilang khat na ATM booth a ipeh louva, inung uva chu numei ham, koi ham, achat mo thim khat ma, imasat sah thei u ahi. Kimasat sah hih jongle koima chan jail a ikhum lou diu ahi. Pathen jong i-oimo pouvin te. Amavang imasat sah uva le Pathen kipah ahi. Imasat sah uva le mi a dinga chu thilpha kisoh. Hia chu eiho hin, akigot chet ho, vaicha ho, koi koi ho, huhdoh na ding ti le chun, Jesu kihile pha dia, MLA kihile pha dia, haosate kihile pha dia, pastor khat beh kihile, iti nom u ahi. Ahinai, pastor ho jong kabol thei chan u chu um tho ahi. Mi taona kamanpi ding, ahilou le ipi ipi kabolpi ding, ti ho jong um tho ahi. HM Song ate in vang chun ahile, taona manga nikou uva le, luchangna ho pou, ahilou le oina ho pou hi taona man nikou in ati. Ipi dinga thikon hon hung taosah pi, hung taosah jong ati. Ama sei chu la chom a sei. Pastor ho jong ibol thei chom ahi. Ahilou jongle, lamkai hon abol thei chom chom ahi. Ahivang mimal, eiho jousen ibol thei u um soh kei e. Hiche chu ibol phat ule, aban aban a, kiche kichen tin, kikopi son son ding ahi. Mun khat ahin, coaching la ho aum uvin, hotel a hi cha don uva, jingkah a, neh thei neh u. Amasapen nu hin aneh thei neh man le, acha don man hi ape in, anunga pa ding ape thai. Hichun ache. Anunga pa hung a ape got na le, khat nu chun ana pe phat chun pha asai. Ama jong anunga ding pa pe pe. Hitia chu ape pe uva le, abonchauvin akipe to pe uve kiti. Hichun avetsah chun mi khat hin, hoilam khat na hi, khosung, lhangsung a hi, mihem khat gentheina a kona huhdoh na dinga thilpha khat agabol na le, adang ho jong kikopi son son a, hichea chu ikhosung ivengsung pumpi a dinga thilpha kiboldoh thei ji. Ti chu itahlang nom u ahi. Kasei jing khat jong ahin, 2018 kumin Saikot langa khun car a kalhai uva le kamasang uva bike khat alhai jin. Bike chu Saikot mol a khun ana kinga in, kalhai pai uvin, in dal uvin, kamasang uva akikham in. Ipi dinga nalhai pai u ham, lampi nom lou ahi, hung kile hih uvin ati. Ati tah chu kache pai uva lampi kisem laiya ka-o dan diu ahi. Hia chu bike chu anungtol a helmet akhuh hin, kanung hin jui uvin atia, Saikot langa khu akona janga eipui uva, eipui galkai u ahi. Hichun eipuidoh phat chun kakipah uvin, kipah um ne, koi cha hi ata. Ha, tola katola gari chu kadal a, kavet got na le, ama lhai mang cha, tuchan a koi hi kihe lou ahi. Ahivang a chunia kipa dan chu kati o, koi cha hi a. Amel beh chu kimu lou. Ama cha khat um hile tuni chu iboi diu ahi. Kikipah ahi. Nilhum a kikipah ahi. Nilhum jong hilou, tuchan a kikipah ahi. Hichun avetsah chu, mihem khat abeidong pet, atomo pet, ahahsat pet na, ina um khah uva, thil neocha hijongle, pan ina lah khah u hi, Pathen thu toh ikitoh nau hi ji ahi. Eiho a chu chuchu um behseh lou. Hichepa chu tuni kapotchah ding ahi. Ahinkhoa suhmil lou ding khat kaseipeh ding. Hichu eithanom nai. Chunu chu nikho ngai tah tah thum bei tin tin chu. Kakam kakeh keh chu ahinkhoa suhmil lou ding ti chu eiho thanom nai chu. Ahivanga chu Pathen mite chun, ama chu lunggim hih hen. Hiche neiseipeh uvin. Chule, mi lungmong chule. Aloi loi hoilam khat a chu, nang nakigel set lou ding, hiti joh hi. Lunghoi hih in. Lungneo hih in. O, chakhat na thu asei a le mi. Ahinkhoa kipah doh thei hi. Eiho chu hinkhoa kipana ding, hinkhoa dindoh kit na ding thusei khat jong kium be lou. Athu mat deh tah a. Nala koma pa pe thu be nalai ding, chut thu a dalhah ding. Tua tabang chu ithanom ji. Amavang ithanom vang uvin Pathen thu toh agam a kigamlai bou e. Ti chu iga seinom u ahi. Hichun Pakai Jesu Christa in keima hi akigot chet te ho, avaicha ho, genthei hahsa ho jouse, amaho huhdoh ding, freedom pe dinga hung kahi. Captivated, captive le sohchang ho, sohchang iti a le mihem in akaimang maimai hilou ding ahi. Hoilai lai a lungthim a jat chom chom a natna satna nei ho, problem jat chom chom nei ho, huhdoh ding kiti hi thil aman a man tam khat, koi jousen abol nom lou, ahivang eihon ibol diuva deium pen khat hi ahi. Ipi dinga chu hi ibol diu ham tia ahile eihon ibol ho hi vangam nikho teng le Pakai Pathen in tohphat man eipeh diu ahi. Tulai hi min nei le gou hi hoiya kikhol hitam, sotna chu min nei le gou ho hi thingkong sunga koi uva, abang chule theibong sunga kikoi uva, chomkhat uva chu bank a kikoi uva, bank a hung ma le, bank a le thei poi ta min property a sana a, gam le leiset a kikoi. Tulai lai chu mi cryptocurrency, digital currency jat chom chom um a, dollar a khel ngailou, imacha khel ngailou, tamtah um e ti chu ihe uvin ahi. Hiche chu nei le nei le gou akikhol u ahi. Ahivang Christian ten nei le gou ikhol diu hi, thilpha ibol ho, mi ihuhdoh ho, hiti ho jouse a kona hi, Pathen in ichan diuva lom ho, eina kholpeh uva vangam a, hiche tohphat man chu ikichan diu ahi. Mun khat a hin, mi khoh tah khat hi um in, akhoh dan dan chu ahinkhoa hi thilpha bol kha lou dan ahi. Ahivanga chu khatvei hi sun lai a hi, a imut na le hin, an kote toh kina a, an kote vohsa nga tia, atupeh u an kila a, leitol u hi, mun ni a lai tong dan ahi. Sun chang lai tah ahi. Ahile nung imut le, gu ha jo ahung ju, gu chu pha pai pai. Gu aphat jou a hi bongte hung uva, khosunga hi tui don ding ahung hol. Tui chip ding hol uva le tui mu talou. Amu lou phat uva bongpi ni ahung hung a le, mi khoh pan, leitol a lai tong na mun a chu tui themkhat in dan ahi. Chuchu achip hon a, adang nou hon phat a, chi hampa lah a, an neh a chi kit. Ahile chu mi khoh pa athi tan, athi jou phat ni hin vantil hon achungchang thu atan. Nangpa hi, ana pengthah le chun vangam a nalut ding, gal langa khu tohphat man ni nakikoipeh. Hiche tohphat man khu nasan ding ahin, tua vang hile vangam nalut lou ahitan. Hia chu tohphat man jong nasan lou ding, vangam nalut lou ding, damun meidil a nache ding tai atipeh un. Mi khoh pa hin kidang kisa tho dan ahi. Hin san ding kanei ham? Chubanga kikhoh a hi. Ipi mong mong jeh a chu tohphat man neikoipeh u ham, neiseipeh u ham tile. Nikhat nalunghan behseh jeh a leitol mun ni nalai tong a, bongpi ni ahung chim a, adang anou chu thilpha nakilahpeh a, prize hoi tahtah ni nakisempeh e. Ahile cha hi ama jong hin, chuti ahile kei minung sol uvin, nungching kating, thah hin doh kating, thilpha tamtah kahin bol le kahung ding ahi ati. Ahile vantil ho hi kihou uva, a request ha bol behseh phat na chu ahin sol u ahi. Hia chu anung hin doh sah. Mi khoh pa chu ahung hin doh le, insung mite, khosung miten ana op dan u chu, vui ding ana got u dan chu, vui ding kiti le in a hi podoh ding kon ana hi di dan chu, ana op u. Ahile ahung khah doh, ahung din doh phat na hi, ipi nabol u ham, kahung hing doh tai, khuti khati ti testimony jong sei talou va. In tom langa cha tupeh aga kila leitol jouse lai tong dan. Prize ahol hi chu. Prize kitam mun tete a chu leitol jouse pon chang ka lai tong jeng dan. Hiche nam ti lama chun prize aum e ti chu kihet hi. Hia chu eiho jong hin prize aum e ti ihet uva hi. Leiset a hi prize sanna dinga hi, ajo a sei bang uva chu MLA minister hi tete ngai lou hi. Ahithei um jong le akhoh poi. Amavang chu prize sanna dinga hi, tekahna banga beri na ngol seh seh jong prize um ding ahi. Hi, ajeh chu nakitim e, self control nanei. Hiche napanlahna chu thupi ahi. Ahilou jongle hoilang khat na thusei lou ding khat nasei lou, nakitim doh seh seh jong chu thilpha hung kisoh ding ahi. Thusei them hon thusei ji aheuvin, miching hon thip ji aheuvin tiu ahi, thuchih khat na chun. Hia chu ivet na le chun, eiho hin prize san ding tile, ai, kate alen len lang kihol in, ahivangin, igamsung u, ikhosung u, ihinkho uva hi, Pathen angsunga san thei tamtah ikilodoh diu inei u ahi. Hiche chu hilaiya Pakai Jesu Christan aseina hi, pan ilah uva le, aumsa soh kei ahi. Hiche panlahna dinga hi, BA jong ngailou ahi. Matric certificate jong ngailou ahi. Hiche lai hi Pathen in damna eipeh pou uva le ahisah ahi. Hoilang khat na, mi lou khat na bong lut jong chu, iga nodoh jong le thilpha kisoh jeng ahi. Ahilou jongle gari jong lhaina a chu aboi dinga le, hoilam khat a atah kha din sonu i galah doh jong khoh lou hi. Keiho neo lai vang chu gari jong lhai a le, kani kham jiuva, i kham pi lou uva le kagaosap jiu le, ani kitang teitei u. Chu chu angai hilou e. Hichun i vet uva le hin, eiho hi leiset a imu hi phat chomcha bou i um diu ahin, hiche phat chomcha sunga hi tonsot gou i kikholnau ahi. Hiche vangam chu eiho in kasei tan, mu jong kamu khapoi, amukha jong aumpoi, Pathen mukha jong aumpoi, Pathen mukha koima aumpoi ti chu Bible in asei. Pathen mukha um e ti la jou ahi. Eiho i kivop vang uva. Ahile chua chu i seinom u chu ipi ham tile, van chu akimu khapoi, ahivangin ahoina phatna ipi dinga kisei em tile Bible in asei jeh a kisei. Hia chu Bible a kona eiho i kitilkhou jiu hi. Pacha khat hi jana hi apotdoh lhon a, van avet lhon a le hin, achapa hin chunglang ave in, He pa, hiche van achung langa khu koi um ham tile Pathen um e ati. Achung langa Pathen aum ahile, atolang van hibanga ahoi ahile, achung chu iti hoi dan ham ati ahi. Hia chu vangam a hi mithengte umna, Pathen mite umna, prize i kisanna diu ahi. Mi kimkhat chun vangam a i um uva le, prize kisang le atamchan alhomchan ho, i ki engset to lou ding ham ti jong chu, vangam lut ding kingaito louva engset lou ding ham ti ho bou ni boipi jong um in. Tua mic na thu kasei hi i ja soh kei uvin, koima chan a engset pouvin ahi. Hiche lai hall sung seh seh a ka thusei koima cha ki engset lou ahi. Vangam a ki engset ding thu khat cha um lou ding ahi. Ahile i seinom pen u chu Pathen in tohphat man eipeh diu, hiche chu loupi ahi. 2019 kum chun phai a khun, Mantripukhri a khun, Bangalore a Bible kana jilna, ka oja ho ahung uvin, professor ho ahung uvin, Manipur gam sunga hiche college a ana kai sese chu in kou e, alumni tiuvin, Meitei, Naga, Kuki, koi hijongle, kabon uva chu eikou khom a, kaga che u le, 40 tobang kahiuve. Mi 40 tobang kahiuve, chua chu, nangho minister a nalut jiuvin, kipaman kahin pohpeh uve. College a kona graduate nahiuva, Pathen natohna field a namu hi kakipah uve tia, college in lekha khat ahin choipeh uve. Kipa umna chu. Bible sim ho hi lekha kamo dei jeng uve. Bible thu toh kitoh popo chu kamo dei jeng uve. Kichoh jou ji lou e. Ahile chua chu chomkhat jouva hi nalah uva pastor naum uva le hung dingdoh uvin ti. Bible sim jouse pastor kihi lou ahi. Pastor chu sagi ham khat kadingdoh uve. Pastor hi chinghoi kaihoi nahi uve. Kapachat uve. Lekhabu khat khat hung kilah uvin ta. Stage langa eikoudoh, kaga kilah uve. Abana chu hapta sea sermon khat khat bol nam uva le hung dingdoh uvin ta. Sermon, hapta sea sermon khat vang chu kijou hih ven te kati kei vang chu. Abang le hapta khat na sagi cheng kisei ta. Kaga dingdoh. Abana chu nalah uva lekhabu jih nam uva le hung dingdoh uvin ti. Kei jong hin lekhabu li kajih hi khat chan a nasim lou lai vang uva hi. Ipi dinga nasim lou ham tile ka lekhabu jih chi lou e. Chi hen lang le nasim soh kei diu ta. Hichu navetsah chu, Onkhon lekhabu li ajih in khat cha chi poi ta ni. Hia chu nasim kha lou e. La jong kana sep e. Chi lou e. Kala sem jong hi, li lang nga lang hi ngai ta. Koi koi la sa tam bang le khoi ho kasa sa. Abang le solo a sa jong khat cha na ja kha lou e. Ajeh chu chi lou e. Achaina kasem pa ding ding chu, New Lamlen nu ten album khat kisem in nang church pastor nahin. Khat nasem ngai ata. Kagel a le, la thum le li ni kisem a khat cha chi lou. Tua sem kit ding sa kati ai. Achina teitei ding ahi. Mi het lou kha hi. Korea te la kai kha. Kapul tu ai. Ahithei mo sa sa hi. Ani ngai lou chun Arirang. Korea te lapi ham. Arirang te. Arirang, arirang, arirang. Ullo arirang, arirang. Ti khu. Ai ti khu, Korea te, ti khu asa po po la mi hi long je mo cha. 2014 a chu Korea lhani a pat ka dong ten. Ai ti chu ka se ti sa sa jeng ji va chu. Eiho la toh, ei Korea la kitoh lou ka pu. Kum. Nu te no he toh lou so. Hahsa u. Thakhat val a ji lou hi. Adang ho a chu nikhat ni ni a ji lou le, them pai pai lou. Kei sem chu pum ya hi thei lou. Kei jong in doh jiu le kei jong ka bui ji na. Ahivang a chu, kijil va na na hi. An sa doh. Ala jong chu Thingpel Than hi chu. Ala min chu Thingpel Than. Akai chu Korea te anthem kilai. Midang in la, LS Mangboi ho loi in la sem a le. Jingkah lang a upload abol uva le, nilhah lang le, a view 10,000. Hon ko chu kum nga ding ta. A view. Kihedoh lou. Cho chui bo e. Tekah na bangin thusei lasa ho jong hi Pakai a khang ho khu admire i bol soh kei diu ka tahsan e. Jingkah langa upload abol khu nilhah lang le set jeng hi. Adang ho chun lhani lhathum jou a i vet na jong le Doctor Khaiyakham nikhat a post sang a lhom nalai ji. I vet na le chun admire ahi nau khat ahin ka seinom chu ipi ham tile. Lekhabu jih ho ati phat na kei jong ka ni jih kha a chu ka ga kilah ahi. Kipa umdan chu mi 40, 30 cha hi vanga hilai la stage a raise up pulpit iti ding ham lou le, hiche bima platform khat a ka kiding doh chu i lunglen hi ti kipa ahi. Ahivanga chu keiho chu hiche prize sang dinga kigong jong ka hi pouve. Khohelou pumpum a lekha ka jih u, khohelou pumpum a sermon ka bol u. Ka sermon lekhabu ka mu dia ta sermon bol jong ana kihilou ahi. I toh ding ana kitoh toh chu. College in phatah tah a kipa thilpeh eina gonpeh pau chu kipa um e. Eiho jouse vangam i lhun phat u le hin vanmi janel lah a kipaman i sat diu ahi. Umdan chu Pakai Pathen angsunga chu, Onkho, ahilou le Lhilhing, ahilou le Papao, ahilou jongle Ludun, chu hi ama san ding ahi ta. Mi jouse chamjen jona vanmi janel ho lah a kipaman i san diu ahi. Hiche i san theina diuva chu ipi ngai ham tile, leiset a hinkho chomcha i nei sung uva, hiche Nazareth Manifesto, Pakai Jesu Christa in akigot chep te ho, mi vaicha ho, meithai chaga ho, ahahsa ho kithopi dinga kei ka mission ahi, ati pa hi ama umlou phat na eihon i lah uva, eihon chi i bol uva le, hiche chu eiho jong i chan diu ahi. Hichu Pathen lung i lhainau hung hi ding ahi. Hijeh chun, hilai a um jong leu hen, Moreh a um jong leu hen, hoi a um jong leu hen, i umna mun jouse uva hi, hiti ho lungthim i nei uva, pan i lah uva le, Pathen vangbohna i chan diu ahi ti hi, tujan phat na i kitilkhounau ahin, i seidoh jouse bonchauva dingin Pathen in phatthei eiboh peh cheh tauhen. Amen.